täna siis vaatame LED Lenseri ML4, mis siis on siukene väike nunnu kompakt latern, ehk siis see on siukene väike nunnu latern. Eelmine nädal vaatasime, või eelmine kord vaatasime ML6 Connecti. Kõige lollim otsus, mis ma kunagi olen läbi ajal ühelgi lambi asjal näinud. Mille puhul oli iseenesest kõige suurem pettumus just see sama, et see pagana laadimiskaabel, no antke andeks, loll otsus, järge rohkem tehke. Ja hetkel ei ole siis vastust ka LED Lenserilt, ka kumma standardiga nad jätkata soovivad. Karbis on meil siis mingid dokumentid. Ja pisikene nunnu, ossa raisk, kuule see on kerge. Ja normaalne laadimiskaabel, ehk siis sama laadimiskaabel, mis sobib MH5-le. Klõps kinni, toimib. Ehk siis täpselt see, mida üks tootja peaks tegema. Kõik lambid, kõik asjad peaksid käima ühe sama laadijaga. Tõenäoliselt töötub samamoodi nagu MH5. MH5 siis põhimõtteliselt AA-patareiga. Kaasas on tal siis see LED Lenseri 14500. 750 mAh, ehk siis on siis AA suurusega põhimõtteliselt akupatarei, maksavad suhteliselt vähe ja neid on ka saada mitte LED Lenseri toodetuna ja päris mõistlik hinnaga. Nii, ei ole täis klõpsu, keerab lahti siukse pool klõpsuga, aku läheb sisse ja kork läheb peale klõps. Ma hindaks, kui sellel oleks siukene, see põhi on plastikust ja tal ei ole magneti tal, et siin on väga suur mööda laskmine, et sellel MH6-l on konkreetselt magnet põhi ja see on tegelikult ilgelt mugav, kui sa kuhugi suvalisse kohta lähed, et sa saad selle plärts kuhugi külge panna. Näiteks ma olen keldris seda kasutanud, aga siin on lihtsalt plastikkork ja samamoodi, et MH6-l on siukene korralik metallist tihe pikk keere, et siukene, noh, see on ikka tükk, see on ikka konkreetne tükk, see on, sa tunned, et see on tööriist, aga noh, eks me peame arvestama ka seda, et noh, kui see maksab sotti või siis 90 €, see maksab 40 € 39 midagi, siis noh, ma saan aru, milles see hinna vahe tuleb, on siukene, sa tunned, et on siukene õrnakene, karabin on siukene õrnakene, põhi on siukene plastikus, tundub suhteliselt odav, aga samal ajal me peame arvestama seda ka, et ML4 kaalub 71 g, ML6 Connect kaalub 260 g, et noh, olgem ausad, seda pigem seljakoti matkale, no ei võta kaasa, see on mul tead autovarustuses, selle aku kestab mingisugune, mis iganes, noh, 180, noh, ütleme 100 tundi, see on mingi siukene terve nädala vahetus, ta võib mul järjest põleda ja täiesti normaalse valgusega. See lamp on see, mille sa viskad seljakotti kaasa, see on siukene nunnu, tore, laagris, 50 luumenit, 8 tundi. 50 luumenit, 8 tundi on jumal okei. Et tavaliselt sul laagris päris 8 tundi vaja ei ole. Ja siia saad suvalised AA-patareid sisse panna või siis kasutada neid 14500 akusid, mis maksavad umbes mingisugune 10 € tükk. 300 luumenit on sellisel juhul, kui sa paned ta boosti, see põleb sul ainult mõned sekundid. Ja lubatakse, et 45 tundi põleb ta 5 luumeniga. No, 5 luumenit on siukene paras sea silm. Ja muidugi on olemas punane valgus, mis on positiivne ja rohkem ei olegi midagi. Ehk siis pigem ostaks selle lambi, kui nüüd rääkida, mitte et ma seda teist ei ostnud, et pigem ostaks selle lambi, sest ta on siukene nunnu, vilgub. Siin on muidugi see, et vaata, ma ei saa neid erinevaid režiime välja lüüta, mul ei ole nii palju režiime, tegelikult ma tahaks lihtsalt saada paari valget ja lihtsalt punast. Et see on nagu selle LED Lenseri ühe nuputehnoloogia puhul suhteliselt tüütu, et ma pean kõik läbi klõpsima. Punane, välja, vilgub. Nii, hoian all, siis läheb valgeks, valgemaks, vilgub. Ehk siis LED Lenseri ML4, LED Lenseri ML6,
No, vahe on näha. Aga ML6-l on laadija, mis on idiootsus. ML4-l on sama, mis on MH5-l. Ja kui sa tahad ühtegi neist kolmest endale soetada, siis mine vaata riptelk.ee koodiga. Mine metsa, saad tasuta transpordi.